Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 23, karian 23 khou rui 26. Gaylwn swmei riakdanv dinhmei nunc khatni Pharisimei nunc, nangniw sansi da. Nangniw rui riangtu, makikhwan swnmei khatni bakkhwan tuang kadam ruh khou akhat tii lana, riakdanv tuang nthukdiangmei, nchumhmei, zauzian thaymei khatni lwmnuhmei ta ntamvlou the. Kadam ruh tuang tinimei tei ni ntamv makna, mi guay hei nangniw piu ni tuang e. Miktiatmei changzaymei thiu, simakna ta sini singganna zang lana, guay kuan zangbinmei thiu. Gaylwn swmei riakdanv dinhmei nunc khatni Pharisimei nunc, nangniw sansi da. Nangniw tuang zangbuangc khatni napkuak guay tei kapaengc thu nthanna, kalung khou tei thu asut guangmei khatni agamna latguangmei tuang rui padik e. Miktiatmei Pharisimei, zangbuangc lungc tei sw nthan rey o, kummei thei kapaengc tei ni nthan puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, Reymei Samuel kabamv 16 karian 7 khou hylouna nai e. Maansei rui kadahmei kumcna ai thu kadah mak ge. Maansei rui kapaengc tuang lwn tei zauc e tiki ai thu maansei lung ta zauc pui tuang e. Ravguangc rui than thiakna aniu khou salou the. Maansei thu kapaengc khou zauc e tiki Ravguangc rui thu meic lung ta zauc e twna hei than thiaklou e. Asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina riakdanv dinhmei nunc khatni Pharisimei nunc ta kaniw hei sansi e twna sa kan tuang e. Nangniw hei sansi da, gaylwn swmei thiu. Nangniw hei miktiatmei changzaymei e twna sa kan e. Asei luan hei aniu maansei guay ruina mask, mouth mask, meic zauc duau niamna, meic muang, meic nukuang duau niamna ta bammei kaganv khou hei aniu guay kakhan khanai, Pharisimei tuang ramlung Jisu lungcmaumei ganv khou tabui thiak swna gaylwn swmei tuang lwn, akhatni miktiatmei changzaymei sw kanmei tuang hei tabui tuang cho zauc khang nai e. Aniu khou ni Pharisimei tuang kakiak kiakna ngasaek ngasaek nai ding e. Aniu lung khou, aniu lungcmaumei panty khou kathiak swna, ramkhe ramre swna swn thiammei tuang ni ngasaek nai e. Katitna thu nai ngam the. Ai thu Pharisimei kum mak ge twna thu sa khang Ravguangc khou thu lui mak ding the. Tabui sw bo ti ta Ravguangc rui zauhmei thu aniu lungc ta zauc e. Nchumhmei, zauzian thaymei khatni lwmnuhmei ta ntamv mak khang Ravguangc rui aniu ta katiu dat pui tuang e. Pharisimei nunc ruina, kaniw ruina kathiak kathiak kadam ruh tuang ni ti ni ti sui ri ma, taanv ni taanv sui ri ma, kamuangna bat bat batna, naplai bat kumna bat chuina hakna bat lana tu bi ganv tang ni the, tu nuh makmei naplai kumna maansei ganv sa hei kamuang thu samei ni kataanv kachin how pam makmei maansei gay taanv taanv hut na salou lana kataanv, kamei ruina kataanv khou taanv pam makmei, tat tho twlana kamei kasina tat makmei. Heikummei tuang khou aniu maansei, aniu publicmei khatni aniu guay tuang phuamling khatni maansei azuh nai e. Aniu karan karana zauc khang nai, Pharisimei tuang lungning tina nai bo, riakdanv dinhmei nunc tuang lwn sw bo. Heikumna sw bam khou ni thei Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu ta ni zaengna khat ta nangniw sansi e da kaw pat puni. Nangniw hei miktianmei changzaymei e. Simangna ta sini singna zang lana, guay kuan ut camel daihmei ta hei nangniw zangbin bammei thiu twna aniu ta kaw pat puni. Mi ganv khou hei Jewsmei ruina guay kuan camel ut hei daic liangmei the, simangna hei thiam liangmei di the twna chaklou bam khwan e. Nthiam liangmei ta hei sing gan lana, daic liangmei ta hei how mana zangbinmei kumna aniu panty khou ni pa bam tuang e. Nzianmei guay thiu, asei hei aniu rana kakhan khou, aniu guay tuang zangbuang, nakuak chabuang, kapaengc khou phiau bammei kum, aniu ni kalung khou phiau makna kapaengcna swn than bam tu ni, aniu rana kakhan zauc khou, kumna Ravguangc rui aniu khang hei, aniu lungc thanmei, aniu khou hei nchumhmei tuang taanv taanv khang, zauzian thaymei tuang taanv taanv khang khatni lwmnuhmei tuang taanv tei taanv khang khatni gay kanmei kaguay tei ntamvlou mak khang Ravguangc rui suaihiam tina gayna tiiloumei sw diu. Khamhliangmei khou ai rui nangniw khou sei palou reymei tuang Second Thessalonica karian, kabam 2 karian 16, 17 palou ni e. Ntaw thu, aniu tuang Poubauhmei Jisu Khrista kahak rui, khatni aniu ta nzianloumei, tingsaengzaeng swngayloumei khatni zauzian paan rui gaymei rigunmei tiiloumei aniu Pu Ravguangc tei rui nangniw lungc swngayloumei sw diu, khatni gaymei kathui taanv khang le sa khang nangniw ta swn tiploumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.